cúru diya foijjé. Toi dusára nombor kilip, kessú báiyaindor hotá fúniyóre nosiyot hísabe onoráre gorídde, Allar waste onorá hámuci ektiyar goró. Onorá de asé ar tana-tani nodiyó. Arkanor ikká sai, zodi liwajhillah onorá zodi Allar waste ham goródde óigile, nizolla no, nizor waste goródde óigile onorár gal honódin bon noóibo. Zodi Allar waste goródde óigile, Arkanor waste, Allar waste, nizor Ruáingga koumor waste goródde óigile onorá galoré bon gorí faribá. Há, e tiníyan zodi noóde óigile, Allar waste, nizor koumor waste, Arkanor waste zodi noóde óigile, onorá honódin gal yían bon gorí nofaribá. Etek gorá honódin bon gorí nofaribá. Yían onorár ki boni giyé goi? Fitorot boni giyé goi. Onorár yían adot boni giyé goi. Toi Allar waste onorá tana-tani etek gorá ibá bon goró. Hoilé cúndor nolage dé. Hoilé cúndor nolage dé, bonnai ókkol goitté cúndor nolage. Noóite dokument hoó, fotó hoó, bídiyo hoó, iín hoó, uún hoó, nái dé kessú honó nái. Beggín sóbut dóde borabor asé. Onorá goró bóli, onorá nobuzór, yátoba buzíyore goró bóli, endilla oinno maincé yó goillé yían gom noóibo, en hoiyóre de asé nogorédde endilla buzíba deri. Te onorá ziín niki gorór, Arkanor zimmadari gorédde, ehónor thaimor mazé ziín zimmadar báiyain asé, duniyaiye nosiné, maincé nosiné, nam uddúa nozané, endilla zimmadar báiyain ókkolór fotó loi, nam geram loi, endilla gorí ham adde, ondilla gorí ham adde, endilla zuraiyé dé, iín koumor thiañ loi zuraiyé dé, en hoiyóre Bangla hóborottú, ek decóttu táiyore, ar decóttu dará di gutáiyore de asé, tuáñra ziín niki dará estemal goríyore de asé, ziín gorór, Bangla hóborot tulí aníyore de asé, ARSAr zimmadar ókkolóre sóbut gorabór. Tuáñra yar age zimmadari goijjíla dé, tuñí zimmadar ókkolóre kessú samca dóriyore, dará dóriyore ziín gorabór. Tuáñra yar age zimmadar accíla dé ettór mazé tuáñrálla hone goráil? Yían báfi mone raikkó. Aziya kaida kanun hora óiye mottor. Hísab kitabot zettór than, hísab kitabot zettór zur diyé mottor. Faát faát zettór hísab diya forer. Koumor amanot zettór niyalai di féla forer. Onorá de asé, dará diyán tinnán estemal goríyore ziín niki gorór, iín bicí nacúndor ham gorór. Bicí nafosón ham gorór. Bicí adana dorojar maincór, oukat sára maincór ham ókkol gorór. Iín zimmadar zuúne kessú samca dóri, samca úne de asé, ar kessú samca dóri, ar decóttu táiyore, Bangla zubanot lekíyore, ya ziín zimmadari gorédde asé, ítarar fotó wagaira, ítarar nam wagaira de asé, duniyair muúntu ARSAr zimmadar bóli hoói niyalai dór, iín bicí hóraf ham gorór. Tuáñrar dhithéil yáttu aró bicí asé ítarattú. Deikkí de hotá. Kintu ítara aijjó nolorer. Ítara lorilé tuáñra yó basi nofaribá, yían kiyál goríba. Yar age tuáñra yá de asé ziín lamba lamba gola thani thaniyóre de asé, samca dóri dóriyóre ziín niki guruf ókkolor mazé át der át, dui át abas ókkol, hañde ham ham gorí goríyóre abas ókkol niyalabór. Ítarar abas de asé, yá koumottú fúnile hoilla lager hoi faro né? En fetthúra furer ítaralla. Kiyólla, hondilla fetthúrer de? Zendilla niki keñsa keñsa zal mori, giyawa dánna moris háile zendilla fure, endilla gorí furer. Tuáñrar ziín niki dará ókkolor áta, samca ókkolor áta abas niyalabór. Mazé mazé eçe de asé abas niyalai niyalaiyóre de asé, dairek ARSAr zimmadaroré etek gorabór. Arkanor zimmadaroré etek gorabór. Tuáñra eçe de asé honókkán baki norakór. Toi iín ki gom gorór náki hóraf gorór, yían tuáñráre tuáñra báfi soó. Hoóiddin haré hoóidde cúndor gorí buzí soó. Hotá lamóddin tuáñra zeéngorí dónki di diyóre hotá ókkol hoór. Arkanor ziín ham gorédde báiyain ókkol, ehón zimmadari gorédde báiyain ókkol asé, iín zodi tuáñra Allar waste goródde óigile, tuáñra honódin endilla etek nogoittá. Arkanor zimmadaroré dóriyóre ehón. Arkanor zimmadar íba banaiyé dé hone? Zibá Abu Ammar Jununi koumor híro asé, íbaye banaiyé dé. Íine zimmadari adai gorédde. Tuáñrattú aziya engorí ken foranor mazé bibbiyani edde cót biyara ma giyé goi. Tuáñrar hísab fottor, tuáñrar zimmadari zettó beggín hísab kúijjerór. Tuáñrar de asé faát faát de ottót giya niyalai di féla foijjé mottor, tuáñra aziya engorí kén uldha ói zor goi. Eto dhoilla manúic dóri kiyólla estemal gorór? Ín ítara no zane né ki? Yá zimmadari gorór de úne no zane né ki? Ítara ye zane to. Tuáñra ítarar dhoilla sábaye théng tulile, sábare théng tulo hoó de endilla ítara no goré de yián buzó goi na. Te ar dusára nomboror mazé golaré zengóri thanor, zendilla niki fúañijja fúañijja miliyóre pinnik háduwa. Uçá 50 tiañr dore de, 50 tiañr dore de, só kurággua kiniyóre beggúne hái. Éçe kessú fuain táke de, bicí betailla fuain, fúañijja bútore eriya. Dine faijjúm, 8 tuañ uddúa dine faijjúm. Eén hoiyóre no de. Zettó uitará kurá fak mani cúndor goríyóre tel, moris, fiañs, mosálla di rañdé, kúcbu zettó baáire niyele, te éttor mazé zibá fúañijja thiañ no de de asé, íte cúndor gorí taratori uzu ekka gorí banailé banai mukkánor mazé faní di, Kuran lamaiyóre de asé íte ki foré, Yasin hoiyóre yare e matáttu foré de, sin foitté foitté mani bout dure zagói faribó, manúic uggúa bout dure zaigói faribó, eddur thane. Kiyá? Yasin sura zettó forér mani thani thaniyóre uitaráttu fet fure fán. Toi yá yó, koumottú tuáñra ziín niki ehón koumoré bisar asar dór, tuáñráre ethék gorédde íinolla koumoré bisar dór. Íin tohón Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar ókkole hoiyé de noóto, tuáñráre ethék gorédde íinor mazé ítara hoiyé de noóto. Ódode tuáñrár dhoilla pablik sapotar bái indi tuáñráre gorédde. Toi tuáñráre ethék gorór motto tuáñra de asé aziya gola thani thani Yasin foré de éngori éngori zengori bisar ókkol dór, íin tohón ítara no zane. Ítara sirif Arkanolla mehénnot gorédde, Arkanor mazé nizor zanor de húndedde na. Zalem Mog bagiré maredde na, ítara to tuáñrár WhatsApp, social mediar WhatsApp gurupor bisar báñgibolla Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zominor mazé lamba hátiyar loiyóre de asé duñredde mura mura, íin tuáñrálla bisar goríbolla noóto. Baáre baáre WhatsApp gurupor bisar dibolla, tuáñrár zimmadari giyé goi, ham giyé goi, tuáñrár de asé ziyán dhakuagiri accíl yían giyé goi, tuáñráre de asé ehón maincé gór foillé zeilla sóole úñre éilla úñredde, iínoré de asé bisar goríbolla ítara Arkanor zominot boi táikke de noóto. Yar age fura koume guzoijjíl de, fura koume guzoijjíl de, yar age Arkan Rohingya Salvation Armyre bisar dil de, yá bisar hone goijjíl? Tuáñra de asé dhakuagiri loiyóre ARSAr honikka hóbor hoi no fare, ítare galagali lenda fundoi goró, ethék ókkol goró. Endilla WhatsApp gurup, social mediar mazé gailor gurup, taigar gurup, andar gurup, dandar gurup banaiyóre de asé tuáñra ze galagali gín goijjó koumoré, iín cótkara 1% hoóidde aijjó hotá. Ze galagali gín koumoré goijjó, ze ethék koumoré goijjó, fura ARSAr dhak loiyó fán gorí tuáñra ze ethék ókkol fura koumoré goríyoré social mediar mazé fura Rohingya koumor abasoré bon goijjíla, éttor mazé tuáñra koumor bisar hone goijjíl? Arkan Rohingya Salvation Army Abu Ammar Jununi táite íbar de asé elan zibá niki elan goré de zibá asé, íba edde hoói dil. Cék al Hadis Mustak sáf edde hoói dil. Cék Burhán sáf edde hoói dil. Tuáñra de asé ziín niki galagali guric goródde asó, ethék goródde asó, íin añára honó ARSA sapotar ókkol noó, íin ARSAttú honó ejazot nái, hoi mana edde goijjíl. Baujudi tuáñrattú ki accíl diya? Tuáñra dhakku accíla de, tuáñrattú kessú kessú zimmadar foricoy accíl de. Tuáñra ettót ki goijjó? Galagali goríba né koumoré? Honó ARSAr honó hóbor hoitó nodibá. Honó hóbor hoiyé de tui gile eéñte erai loi zaibá goi. Honó ekkán social mediar mazé betailla mati uddá no hoitó tuáñrar pawarolla bóli, tuáñrar doddofanilla bóli. Toi tuáñra ettór mazé koumor gal uddá bon gorí félaila WhatsApp gurupor mazé. Toi ettór mazé koume ki hoil? Koume bisar haré dil? Ya tuáñra ziín bisar dór, tuáñrálla yó dode yar age éilla bisar dil diya, hone goijjíl bisar? Tuáñra ki hoi juab dila? ARSA iín goríbolla ARSAttú thaim nái. Endilla hoiyóre koumoré juab ókkol dila. Aziya zettó tuáñrar rait ói giyé goi, tuáñrattú engorí dórforani kiyólla ói giyé goi? Koume tuáñráre ódode tuáñrár dhoilla sapotar ókkole tuáñráre erat deri. Tuñí zodi gail dile tuáñra arzone gail dibou. Tuñí zodi ezzonoré zulúm goille tuáñra hámaka arzone zulúm goríbou. Tuñí zodi ezzonoré burai goródde dile tuáñra endilla hámaka arzone burai gorí zaibou. Duniya enor mazé endilla. Zano de no né, gura no óto, nake dur no óto. Te ódode tuáñrár dhoilla hodún ziín niki sapotar asé, íine tuáñráre galagali gorédde eri. Ere mazé mazé dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolor, íinoré galagali gorédde, íinoré galagali gorédde, añárattú bordac no óiye de, fet furedde, ítarar nam kiyólla ere mazóttu golai de, tuáñra kintu tuáñra hoó na. Yar age pawar loiyóre dairek ARSAttú abas aníla de no né. Indonesiar mazé táke de uggúa Amanat Cáh bóli hoi social mediar mazé nam fúni de eri, te honó táiso no siní. Ei báiyoré endilla hórafi gorór bóli hoi, eén gorór bóli hoi, tuáñrar pawar loi, bitu loiyóre, dairek Arkanottú abas loi aníyore de asé, íbaré ki goráila? Lan tan goráila de no né? Tuáñrare tohón aijjó to ARSA r torfóttu éilla ARSA r supporter ókkole tuáñrare tohón aijjó éilla no goré. Tuáñrare tohón aijjó éilla galali no goré, galir group banaiyóre lenda funda galali no goré to tuáñrare aijjó. Tuáñrare to aijjó hotá hoódde na. Ín gorédde hone, supporter ókkole gorédde. Ín tuáñrare nosíhot hísafe gorídde. Añáre tuáñra bála gorí sino, añí honó fathor mazé nái. Ziyán dekkí yían ók hotá hoóir, étalla Allar waste buzíbolla kucíc goró. Bonnai niyalaibólla kucíc no goijjó, eén no tháijjo. Tuáñttú ar ite hom no, ítattú ar ute hom no, yían mone raikkó. Eén no tháriba de ki beggún añár lamat, aññí gal mari zani de, aññí abas di zani de, aññí nam loile sóbut aññí hoói zani de, lenda funda gorí maincóre galali aññí gorí zani de, eén no tháijjo, beggúne zane ín. Buijjó né? Allar waste. Allaré córmai óile homsé hom gallán bon goró. Zodi aziya liwuji hílla Allar waste goittá bóli honódin eilla burara hotá Arkanor zominor zimmadaroré no hoitá. ARSA re honódin attack no goittá. Ítara hondilla gorí ham gorédde, yar agottú aró tin dabol baráiyoré ham gorér Arkanor zominor mazé ehón. Mondur elakar mazé Mog bagi saf saf gorí félaiye, ítarar gáñthi saf gorí félaiye. Busidongor elaka baki roiyé de. Ki hoódde ín? Te aziya koumoré ki buzáito?